Mae'r diwydiant technoleg yn tyfu'n gyflym, a disgwylir I ddiwydiant technoleg newydd sy'n cynnwys deallusrwydd artiffisial, meddalwedd a reality rythwr dwblu mewn tair flwyddyn. Mae'n bwerus, ac os oes gennych y sgiliau I gasglu, dadansoddi a defnyddio data a thechnoleg, rydych mewn safle rhagorol ac yn barod I chwarae eich ran I luniau dyfodol y byd fel y gwyddom. Gall Mhrifysgol Abertawe eich helpu I gyrraedd eich nod gyda'n cyrsiau technoleg arloesol. Rydym yn cynnig popeth o technoleg ariannol a tech gyfreithio I reality rythwr a deallusrwydd artiffisial. Rydym ar flaen y gad o ran datblygiadau yn y diwydiant ac o ran trosglwyddo gwybodaeth. Dysgwch gan bobl sydd â phrofiad fyd-eang mewn diwydiant yn ogystal â'r byd academaidd. Dechreuwch eich gyrfa technoleg ym Mhrifysgol Abertawe. Gwnewch gwahaniaeth i'n dyfodol.